moi j'ai pas d'auto donc ça marche pas, c'est la triche. C'est chaud quand même de pas pouvoir parler en 2025. Ouais, C'est très très chaud. moi non plus. Allez hop, mise à Très lire. très chaud, Johan. Hum. C'est très très chaud, Johan. Le Serrano est très salé, Johan.
sais qu'il y a une petite salope dans le vocal qui est en train de chouquer à Vayazon parce qu'il suce la bite, frère. Parce que j'ai dit le blast, juste D'accord. après dans le chat, bam. Je connais. Vas-y. Bon, je suis mort, ça sert à rien que je revienne. La beauté. Tu meurs par XX Brandon, t'es vraiment nul. Ah. Et wesh. De quoi tu parles à moi? Attends, mais là, celui que je focus, c'est qui? C'est. Comment dire? C'est VX. Bah oui, mais je sais pas si... C'est quoi ton pseudo, frérot, hein? Ah, VX, non, t'es mort par XX Brandon. XX Brandon. Il y a Negan Kevin, attention les mecs. Tellement il a pas de buzz, pitié. Il a break casque, j'ai fait break casque mat de skill, gros. Bah Et ça faut que tu vois avec C'est plus cartable. en vrai faut que tu vois avec un staff, mais en vrai si tu veux moi je demande Cartable, il a FF, le- il a dit je le vends. le Non, responsable. tu dis je veux faire des admins séries, on fait des trucs à deux, on troll les gens, oui, t'as vu? moi je suis chaud. Ouais, mais je suis chaud. Bah après